Eða mér, við getum bara að lyfta okkur og vera ansi kátir, akkurat þess að stundum. Algjörlega, þetta var flottur sigur, eða svona bara flottur sigur. Við hérna, það kannski ekki besti fótballaleikurinn svona sem að við höfum spilað þessari keppni en úrslitin voru okkur í hag í dag og við erum bara ótrúlega sáttir með það. Skýrur viðbrögðin eitthvað við að lenda undir? Nei, þú veist, mér fannst leikurinn vera svolítið svona jafnir og mér jafn hann í fyrirhálfleik, kannski ekki mikið að gerast en að fannst mér samt eins og við erum alltaf með smá tökin. Svo alltaf fengum við þetta markana á okkur og það virðist við einhvern veginn vaknað til lífsins sem var kannski bara flott og hérna jöfnum þetta strax og náum síðan skora sigurmarki sem var alltaf gríðarlega mikilvægt. Það var eins og það var svona ákveðin reiði ykkur þegar boltinn fyrir nindi. Já, tjekkum. Já, örugglega. Ég náttúrulega, maður verður aldrei sáttur þegar ég ætliði skora það. Maður verður náttúrulega frekar reiður heldur en sáttur, þannig að, eins og segið, þetta var kannski smá svona wake-up call. Fyrsta sæti eins og er, hvernig tilfinningin? Hún er náttúrulega bara mjög góð og að vera á tóknum, það er eitthvað sem við höfum kannski verið oft í þeirri stöðu, en við tökum því fagnandi. Við erum ekki bara ágætir, við erum reynda næst hollendingana úti og þeir eru mjög erfiðir og hérna hugsa ekki bara núna bara næsta leik en við ekki aðeins bara lög okkur að vera nokkuð sáttur enn í bili, þannig að þetta er í september. Nú erum náttúrulega komin í sumafrí eftir langt tímabil, langþráð sumafrí. Já, svona kannski aðeins, það er gott aðeins að fá að hlaða batterín og núna aðeins, já, gera sér rétti fyrir næsta tímabil.